Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Студире Любовь Антонова. Октябрӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗш числиччен Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне пурӗ 109 заявленипе сообщени пулнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗпе уголовнӑй ӗҫ пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗр преступленийӗ килте ҫемьере ҫапӑҫнипе хӗненипе ҫыхӑннӑ. 30 ҫулхи арҫын районти пӗр ялта хӑйӗн арӑмне пӗрре ҫеҫ мар хӗненӗ. Ҫакӑн пирки октябрӗн иккӗмӗш числинче Уголовнӑй кодексӑн 117-мӗш статйипе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн районта вӑрланӑ тӗслӗхсем те пур-ха. Коллективлӑ сада кӗрсе кайса 35 ҫулхи арҫын хозблок вӑрласа тухнӑ. Унӑн хуҫине пилӗк пинлӗх тӑкак кӳнӗ вӑл. Тепӗр ӗҫӗ 31 пин укҫа вӑрланипе ҫыхӑннӑ. Районти пӗр ялта 40 ҫулхи маларах судпа айӑпланнӑ арҫын пӗр киле кӗрсе кайса укҫа вӑрласа тухнӑ. Кунпа та уголовнӑй ӗҫ пуҫланӑ. Тата ӗнтӗ ҫӑмӑл машинӑсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем те пулчӗҫ пирӗн ҫак иртнӗ эрнере. Шелтем ял тӑрӑхӗнче 23 ҫулхи ҫамрӑк кил умӗнчен хуҫаран ыйтмасӑр машинине илсе кайнӑ. Кун пирки Уголовнӑй кодексӑн 166-мӗш статйипе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех тепӗр преступлени Ухман ялӗнче пулчӗ. Кунта та каҫхи вӑхӑтра кил умӗнчен ҫӑмӑл машинӑна хӑваласа кайнӑ. Ялтан инҫех мар пӑрахса хӑварнӑ. Паянхи куна ку преступленине кам тунине полици сотрудникӗсем шыраҫҫӗ. Кӗрхи вӑхӑтра, пылчӑклӑ вӑхӑтра пирӗн ҫӑмӑл машина хуҫисем хӑйсен машинисене асфальтлӑ ҫул ҫинче таса ҫӗрте хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пек чухне вара тимлӗрех пулмалла, ҫутӑ пур ҫӗре тата автомашина ҫинче сигнализаци пулсан шанчӑклӑрах. Мӗншӗн тесен пирӗн кукӑр алӑллӑ ҫынсем чылай-ха. Шӑхасан ялӗнче ӗҫлеме пӑрахнӑ каферен тӗрлӗ япаласене вӑрласа тухса кайнӑ. Хуҫине вунӑ пинлӗх тӑкак кӳнӗ. Паянхи куна ку преступленине кам тунине тупса уҫса парайман-ха. Ҫавӑнпа та шыраҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ полици сотрудникӗсем. Кил-ҫуртра, хваттерте чаплӑ ҫӑра лартсан та пур чухне те вӑрӑ-хурахсенчен сыхланма май ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та манӑн хӑш-пӗр правилӑсене сире аса илтерсе хӑварас килет. Хӑвӑр килтен тухса кайнӑ чухне хваттер, ҫурт ҫӑрисене кавир айне хурса ан хӑварӑр. Хӑвӑр пӗлекен вӑрттӑн вырӑна та ҫакса хӑварма юрамасть вӗсене. Ҫавӑн пекех пӳртрен тухса кайнӑ чухне чӳрече кантӑкӗсене, форточкӑсене лайӑхрах хупса хӑвармалла. Палламан ҫынсем умӗнче хӑвӑр ӑҫта та пулсан аякка тухса каятӑр пулсан килтен, ҫакӑн пирки калаҫу калаҫу тума юрамасть. Пӗр-пӗр ҫӗре нумайлӑха тухса кайнӑ чухне кун пирки палламан ҫынсен умӗнче калама юрамасть. Палламан ҫынсене нихӑҫан та алӑк уҫма та кирлӗ мар. Хӑвӑр килте пӗччен пулнӑ пирки те каламалла мар. Ҫакӑн пирки ачасене ӑнлантарса памалла. Лайӑх кӳршӗ тӑванран та лайӑхрах теҫҫӗ, ҫавӑнпа та кӳршӗсемпе килӗштерсе пурӑнни те кирлӗ. Хӑвӑр килте ҫук чухне, енчен те ӑҫта та пулсан каятӑр пулсан, кӳршӗсене кил-ҫурта пӑхса тума хушса хӑварсан авантарах. Юлашки ҫулсенче практика кӑтартнӑ тӑрӑх, кил-ҫуртри пурлӑха сыхламалли пӗр меслет вӑл кил-ҫурта сигнализаци лартмалли, ҫавӑн пекех видеокамерӑсем пулсан та аван. Эпӗ сире пурне те палламан ҫынсемпе асӑрхануллӑрах пулма чӗнсе каласшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи калаҫу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен.